Thang dong, thang. Ta bwthar de. Thang dong. Ish. Aswk kosto khe mai slam dalaimani o bazar khaibai. Chwng yango kisa naina phailaikha. Chwng tabuk buini para twi himwi tong. Ani dara song, ani bai, jotono phaijak, aboni bagwi vlog khai narwkna muchung kha ta as a memory. Hwnkhe chwng khorok bwrwi waisa phano tamhinai aswk malaiya. Like, wngkha o nogo aswk chwng khorok bwrwi ek loge khe malaijakya ta, khoroksa phaio tei khoroksa phaio thango atwi hai. Hwnkhe aboni bagwi tini norok naidi. Tachak de. Tangwi nusukno chago no da chak. Se. E video chak chak kheno tachak de, tachak de. Yang mai rwkalaio. Bwta buphayung. Iko yang. Bwrwi masa. Bwrwi masa. Basui. Bohom rwkao. Masa khe yachak sogo. Masa khe yachago. Maitang. Masa khe borok bangwi beraio. Maitang. E Maitang. Pa nasikliyo. E Maitang. Ma nasikya. Tikiling ting ting. Iko ang ringkla phayo nasi tikiling ting. Tik. Tikiling ting ting. Tikiling ting ting. Iko gunda. Okay. 2ta baji ekhono. Yang khe wok bahan song tongo. Yang o khe ang mulai awandru songwi tongo. Ani khe munna naikha. Baini khe munya kho. Tabuk ang mo taste khai naigrana. Mulai awandru. Ma chungma se. Oh. Thoka. Thang dong, thang dong. Ta bwthar de. Thang dong. Ish. Tur. Chibuk bwtharo. Khairokma singsa ang khairogwi thangkha chibukno. Kunchi khaya. To kirijak kha ta basui. Bini yakmung gana twi lai thangmani. Kirijak suka bo. Kusu torkha. Khairokma singsa thwi thangjakha. Kunu to khaya. Ang khe lairi rohordi hinwi sama ta ang bai daidu hwnkhe chibukno. But borok ye se yakarliya. Bwtharwi se sisio. Hwnkhe chibukni bokhorokno tansuwi phobdi hino, abo phobya hwnkhe thangwi phaipi bo kubui da abo, chibuk bokhorokno tansuwi hao phobya hwnkhe thangwi phaiphi, comment khai sadi. Daidu, mai se ada? Dada le? Tam khainani? O ma polythene se nangkha. Hwnkhe nini bagwi mai khurchina da? Mai khurchina da? Khuriya kupu. Chwng chalai sinai hwnkhe, chwng bazar thana o. Thada. Chwng le bazar o thana hwnkhe chwng mai chai pai sinai ta. Nala ang buram ni mui thugo mui chai tong phai. Mai chalai tong lai kha. Hwnkhe dara kotor. Norok sini bai na bono. Hwnkhe daidu dara chikon. Hwnkhe basui kakani bahamjwk. Hwnkhe borok tabuk mai chalai tong laio. Mai rwkamani lengjagwi. Aswk kosto khe mai slam dalaimani o polythene o ta. O kaisa hwnkhe to khunungliya, omo hwnkhe nari kwlai thangkha. Tabuk obono teisa thik ma khailai wan. Mai nak bai yakhu. Duita duita machine, yang kaisa, yang kaisa. Sab sab ni jan semya. Lig lagai, lig lagai. Mai o tei omswk tong khu. Hor wngnai borok tini. Heda? Hor wngnai bile. Ye kiska head hai? Oh, adang ni sing khna. An juta ma kakha. Bai. Nwng thanai? Nwng thanai? Petum, phari, phari, phari. Nim, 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 nim. Ne, Jompui bazaro. Chwng tabuk bazaro thang tonglaio. Bai ni juta paina bagwi juta chojagwi thangkha bo para phainai. Hwnkhe tabuk chwng juta paina thang tonglaio. Tabuk oro auto se mwda manno manya. Hwnkhe bo khe camera shy. Bo camera shy, bo nukjakya phu ani vlog rogo lasijago. Chini borok hwnkhe kisa amtwi mangno. Takse baksa baksa kisa nukjak baikha camera rogo. But ani family members rok hwnkhe aswk nukjakna muchungjak bai, ang bagwi ang phunuk maya bongno. Ani dara rok simi nukjago. Tei pai nukjago aswk se. Hwnkhe baba kisa misa, baba to sai si maya bono video da khai tong, khaiya tong. Hwnkhe chwng tabuk auto nasingnai, yang satung sal. Chwng tabuk auto nasing tonglaio, auto, auto, auto. So, sok paikha chwng Jampuijala bazaro. Oro khe momo dokan rok. Tei juta dokano thangnai to. Yang khe ani friend ni dokan. Kainai di kaham khe. Hwnkhe size tesa kotor na di ta. Wah. Kong ko cabbage twlangna da. Jampuijala bazar. Kedai. Bazar khaimang khaimang, bazar khaibai chwng yango kisa naina phailaikha. Bai naina mungjago. Yang obo hwnkhe Udaipur road. Yang twi Udaipur o thango. Hwnkhe omo khe Burima twi, twima. Burima phu o twimani mung. Hwnkhe twi naithokjago bo, twi naina muchungjago. That's not Bormura. Eko Bormura range nukjak tongkha. E hangrai nok tanglaio chwrairok. Ani bazar. Lai pata, hingke singara, hingke tok bahan. Naidi bai oro khum naithok naithok tongo. I mean khum naithok tongo oro ang phunukgani. Sunflower. Bangmani sunflower. Twlang thana muchungkha ang. Ani nogo se kairi bai nang tong sio borokno. Chwng himwi thang tonglaio. Auto bara dam 30 rupees. Aswk bai aswk thana se. Hwnkhe chwng khoroknwi hwnkhe 60 rupees wng tongkha. Hwnkhe aboni bagwi chwng himwi thang tonglaikha ta. Hwnkhe tabuk. Oh. Chwng tabuk buini para twi himwi tong. Sabo sabo sini o para. Comment, comment. O para ni kebo vlog nai tongkha khe. Comment khaidi, comment, comment. Yango duita lama. Heh. Ang lama siliya. Yang khe Kali Mondir gomo. Oh, chwng tabuk yang twi thanai. Yang twi chwng tini, ang tini baino puila yang twi tuo. Chwng phaima khe yang twi mang phaio khe yang twi. Yang tola twi. Ko yang tola twi. Yang twi mang phaijago ta chwng. Tini khe yang twi phaikha. Iko dara, ang o video se khai tongo. Ani bwkhwnai nokol thupjak. Mai nakmani machine bai nakmang nakmang ta khe auto bai si naklai tonglai su. Ang ma khe mani kothong jago auto bai nakhang kha sida hai ma gori mang bokhorok bokhorok mihim thangbai nale auto chaloknai ni. me breaks and I'm burned by the morning. Bai thana naikha. Bedek. Bedek. Wngkha busuk. Thangsinai po bo. Eh, maitang. Eh, maitang. Maitang. Tok naithokmani. Toksa naithokmani bai. Eh, phiringana. Auto. Kari rohorna bagwi phaijak. Nasik diyang. Lasijakma bo buinse bara. Buinse swkang achaiwi. Bo jotoni sai okra. Chini achai songni bising bai jotoni sai okra. Omo khai chini polong. Yango hogwi rwbaikha. Om chini kheto da bai? Obo. Oro mai si swrwk khlaijak liya. Yango bolong mang hinwi nai aphuru takha tanri rwbaikha baba. Buphang bedek rok. Hinkhe yangni auto phaikhe yang thanai ta. Takarjala, Tokhajola. When I must have crossed the line, you got me, and I got